beirniadu yr adran B sawl gwaith, digon profiadol fel na. Felly, ddim yn poeni gormod. A mae sicr yn pendroni, neu'n siŵr bod e'n hapus. I sôn yn gynharach oedran, siŵr fysa Gareth ddim yn meindio ni'n sôn. Na. Yn 80... 3, 4? 3 neu 4, ond yn ffit. So, ti'n gweld mae o'n camu o amgylch y gylch na, ac yn amlwg wrth i bodd yn feirniadu yma. Odi. Wel, pendroni, yn cael golwg dros yr anifeiliaid yma. Pob un yn trio denu sylw, cael y clustio ymlaen. Ie. Pob math o beth ymlaen ymlaen. Cael cipolwg bach arall dros Philbins Rosetta. A Castlemead Eliza Doolittle sydd yn drydydd. Mae yna rhywbeth yn poeni Gareth yn fan hyn. Te'r ail neu'r trydydd sydd yn rhoi pryder iddo fo. Yn gofyn iddyn nhw cerdded allan, so felly mae hynny'n meddwl bod o eisiau newid i feddwl chydig bach, neu cael rhyw cyfle bach i weld nhw'n cerdded eto. Wel, dyma ni bach o cyffro yn yr adran B y dosbarth i Ebolesi neu Adfeirch. Gewn ni weld pwy fydd ar y brig ar ôl i'r cerddediad bach yma. Yn yr adran B y dosbarth i Ebolesi neu'r Adfeirch, mae'r het wedi ddiosg ac mae'n newid wedi bod yn does beth i'r drefn chydig bach. Oes, mae wedi cadw heniarth in the mood gyda Richard Miller ar y brig, ond wedi symud Castlemead Eliza Doolittle i fyny i'r ail safle, a wedyn, wrth gwrs, Philbins Rosetta yn cael y siom o symud o ail i drydydd. Wel, dyma'r tri ni wedi mynd sôn amdani. Ac wrth gwrs yn diddorol i weld perchenog Awstralia sydd wedi ennill gyda'r Eboles, heniaeth in the mood. Gan march o Australia hefyd. Tŵr o Fel Hwsyn wedi magu gan Wendy Trimble, ond nawr wrth gwrs yn Sir Gyfyrddin gyda Richard Miller. Heniaeth in the mood wrth gwrs yn Eboles wedi cael dipyn o lwyddiant y blwyddyn yma'n barod. Ydy. Pa llwyddiant mae'r Eboles yma wedi gael, Beth? Mae hi wedi bod yn llwyddiannus yn lleol yn Sir Gyfyrddin, yn Blaen Afon, a hefyd yn Ceredigion. Wel, yn edrych yn arbennig, mae Benny Linyn, mae'r ffrant sydd gen yr Eboles yma yn hyfryd. Ydy. Ac wrth gwrs, gwaed heniarth yn yr ail hefyd gan heniarth Woodwind, allan o Roson Doughty. A'r ddau hyn wedi bod yn hynod o lwyddiannus yn dyn nhw. Wel, Brian and Jennifer Thomas and Rue with Penech Barbie Doll. Sixth prize going to exhibit 228. And that's Christopher Cobley with Trevell Thumbelina. And sixth prize this morning going to exhibit 230. And that's Bethan Donati Milwas Lubilu. Felly llongyfarchiadau mawr iawn chi. Many congratulations to you. Just to go through those results for you again, for those of you marking your capital.
248. Second prize to 253. Third prize to exhibit 241. Fourth prize this morning going to exhibit 254. Fifth prize to 228 and sixth prize going to 230. Felly llongyfarchiadau mawr iawn. Many congratulations to you all. Following this class we have class 18, which will be the brood mare 4 to 7-year-olds with own full at foot. Felly dosbarth unrhyw gwybod yn y dilyn a cysig magu yn fawr. And we have a result from the second class of the day for the section B's, the Yearling filly o gelding. And the winner here is number 420, Wendy Trimble with Heniarth in the Mood. Second is 410, S. Harris with Castlemead Eliza Doolittle. In third is number 415, Gareth Roberts with Phil Burns Rosetta. In fourth is number 404, Helen Dohan with Thistledown Starry Celeste. In fifth was number 414, Val Richbell with Richvale Penny Precious. And sixth was number 401. Richard Miller yn dangos ar ran Wendy Trimble o Australia. Yn ennill y dosbarth i'r Merlod Cymreig Eboles neu Adfarch Blwydd. Heniarth in the Mood. Heniarth in the Mood. And thank you very much to Mr David Lloyd on behalf of H. Vaughan Vaughan, who was in the ring there. Very kind. Well, Richard Miller, llongyfarchiadau mawr iawn i chi o Frydfa Heniarth. A great start to the 2024 Royal Welsh Show. Great, thank you very much. Yeah, thrilled. Thrilled to be back. Thrilled it's dry. And thrilled to have a red rosette. Now tell me a little bit about this horse, because although the Section Bs are in decline, this horse has actually got a lot of overseas blood. Yeah, she's by a stallion that we imported from Australia. And the breeder of that, Wendy Trimble, is in the audience watching, so she'll be thrilled that she won. And yeah, you know, numbers in this country have decreased, but worldwide they're popular as ever and competing. They'll be at the Royal International this week, Horse of the Year show. You know, Section B is stronger than ever. Just the registration numbers are down, and we just got to be careful that we keep the best and breed from the best. Well, I think from what we've seen here today, the class has been full. We've got red rosettes already flying out of the windows, and the safety of the Section Bs does look promising. Hope so. We're going to keep going until we drop. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you. Diolch yn fawr.